Thangnai salo Dumbur twio mang kwthwi manmani Ruposori Jamatia tei bisi 13 umorni bwsajwkni o patimungo kok silchajaknai tabuk kharjak. Bono jesa khebo romnani bagwi tini kokti salo Korbuk bwkhaksini SDPO Gomonjoy Reang diboni damchini hai tamma jora Jamatia hodano twi kaisa nangkukma koklam panda achukha. Jehetu chini Chowdhury khatijak tongo, panchayat khatijak tongo, chwng tai tini chini somajni jehetu Jamatia somajni jehetu wngkha bo ghotona, chwng kisa ang jeta norok bai extra khe salainani muchungma wngkha hai khe. Tabo je phaidi, bo ghotona sudu somajni bagwi, police ni bagwi onek kisa singsa. Main naikol khe chwng, tabo last khe chwngno manjaknai. Ang Roisiabari tongto tongyato, kintu chini bo district je kwlaio, je thwinai khe bo Timboriani, hakhe jeta suspected khe bo Burpuriani, jeta tak porjonto jeta sondeho, je chwng naidi, bini thik ase buma onek kisu khaibai kha, bwsa, matro class 9 se pore, bole tam dus khaikha ba. Bini bupha dus khaimano, bini buma dus khaimano. Tago Bhagwan la sule, bo bongkha aichraini wngkhong khai khai nuk agi chwng wachuk sinai. Jotoni nukhungono nijeni bihik sara bono bwsa aini obo khol bono aini atio sojon nukhungono bwsa bwrwi bo tongmano. Buma joto se bihik to tongo. Kaisa kwnwi se chwng bwrwi naiya. Poribar to chwng khaio. Aini bwrwini bono bo ta tongnai, abo se chwng ma uansuknai. Tini je ang ron rokno je bo Jamatia bagwi je ain kok saran phaiya ang. Somaj sabo chaya. Abono chwng maruk khainai. Chwng chinta dhara ma khainai. Birat, birat khe chwng khadu ma, tabo je ma khainai chwng. Tabo jodi ro onno society jodi kok kok wansa tongo chwng onek chwng lai tongo. Wng lai tong tongo, bo korbo khai tong lai tongo, joto chwng lai tongo. Kintu, thik ase, hai chwng lai tongo. Ek ang koinai je, dusi no ni dusi chwng obo ma khainai. Jeta Roisiabari ni kok saka, ni yo chini tal tal tongo, bobo chesta khai tongo. Miya bini khutui chwng bini je bai, a bai chwng duluma o bo, bono sajak bo khe ang first saka, ang SP no saka, additional SP no saka, ajang bini tolai o bo saka, borok phaikha police. Bodi kheno ma chubanai, bo first phone khaikha, sir ai mankha, hinkhe sab sab samankha, kaisa o samai ano saka, ang loge loge saka, ang muino no bai bo kok ma salaikha. Je kok khnama khai, katal de abo de chini kormo bo prothom haphaikha. Tung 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 ya to saimaya. Age chung chinta dhara ma khainai chung chiyeng phono. Bo borokno bahai khe je ta to suspect chung jeta chung manmani jeta sondeho jetu khar tongma ba. Bono Bijoy Jamatia jeta je thwinai khe naidi Ruposori Jamatia. Age je Josuda Rani Jamatia je kuno bongto okra bongto chwrai bongto protiti chini je Ro muyal ni wngkha no thangwi phano aje je thwinaini jagao kisa norok thangwi nukjak phai. Gari bhara nangkhe ang ordek phano rinai. Ang rinai, norok dui tin jona phano chuti rok ba thok wngwi thok ang ri rinai. Tam bagwi masa, naidi. Chwng focus ma khainai chini korbukno. Chwng Jamatia kisa hwnwi achuk tongbai bo wng glak. Joto se tamo Jamatia trai ahi kwrwi, joto se borok, kintu chwng tamo khe muthuk bakha. Chini janjani somaj tongo, janjani somaj ni riti niti alada. Chwng abono khatiri hwnkhe chini somaj bo kwma sinai, chini tongmung chamung bo kwma sinai, abo khe ta hai tongkha bwlai chwng. Aswk gotona kotor kotor wng tongkha. Chwng lachima sing. Butharjak kha nini kha kwrwi. Onek somoi chwng chunglai ari chwng ching chwng. Tam tongsiba chwng ching chwng. Buthar to butharjak kha. Aro bosta bai khaijak kha, it bai khasijak kha. Tar mane tamo? Nirmom babe khaijak kha. Haino khlai khna bwle. Age ang nong khe koinai je chwng siwa haiya kaisa siya. Chwng khobor ma lanai. Je ro tong bono, karon ta to mobile se ble, mobile ni jug. Aro thana nangya ble, Burpida thana nangya, je Tinggoria thana nangya. Chwng kisa mobile bai bono. Ro ang society no koinai, no khai tongo ang khaiya hiya. Society no koinai, chwng bahai khe chuba man chwng government no, chwng police no, chwng bahai khe o borok no chwng. Ro tong bono chwng bahai khe chwng arrest khlainai abo chwng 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 ma khlainai. Ang panchayat ni bo koinai, chowdhury ni bo koinai, chwng siyo haiya kaisa siya. Kintu chwngbo khobor ma lanai. Loge loge ang nono kaisa koinai. Je jehetu noni somaj ni borok ba. Bwskangni ghotona jeta buma bai bwsajwk butharjakmani, bono twiwi hinkhe bo yang borok khe sao chini moyalo phai se bai kwna hinwi. Hinkhe chini moyal jodi tongkha khe chwng nichoi karinai, bono twiwi tini oro para khungsa ba bachai bo sok paijak, joto bai oro chini moyalni committee ni borok rok tongo, borok bai no joto bai salaiwi chini moyalo tongla khe tikhlai rwnai, amo chwng chinta dhara nalaimani bai. Ghotona tongla, dukhojonok ghotona, hinkhe buma bwsa thwimani ba borok nichoi dukho wngjaklai tongo. Chwng bono focus khaimaya phano, chini jate borokno saja mana twi. Abo chwng kisa khwnamani social media twi boni bike rok manjak khwna, Tuluman digi manjak khwna, hwnkhe yang khar phai khwna Isra moyalo. Hwnkhe nichoi jodi khar phaila hwnkhe nichoi manjaknai. Chwng khobor khobor khailai tongo para o jodi tongla hwnkhe onyo jaga thangla hwnkhe jodi Bangladesh o bo khar thang maya kho hinwi mo chwng khwnamani ta. Jodi oro tongla hwnkhe nichoi manjaknai. Nichoi chini yago bo masok painai chwng, sorkarni thani nichoi hand over khainai. O panda o sasa phai manjak phaikha. Tini manjak kha chini aroni moyalni panchai, hwnkhe moyalni ochai, hwnkhe committee, moyalni committee tongo, hwnkhe chini aro SDPO, sub division Korbokni bo phai manjak phaikha. Amnini sinimung? Ang khe Ontipodo kamini Chaudhary Kalamoni Jamatia. Hambai.